Rikalaning kadukitan kadi asapunika Ida Diah Sita. Tan ja reredan wiakti setata manulambiarin Ida Sang Laksmana. Uduh adi, ampurayang pesan nyen anaké buka mbok adi. Iya. Duaning kasangsayan moké ané ngawasanian. Metu dadi lantas mbok brahmantia tur maning sing ngega atur déwané adi. Adi pradnya. Duaning saja dugas Sita sadripu tur maning sapta timirané ané mamurub. Ngawasaniang sing éling dadi anaké buka mbok. Beneh kalawan pelihé. Wastu I Déwa ané mula dahating pradnyan sing ngega mbok adi. Ya. Dados maring panyangkala. Pelih moké duaning sing ngega buka déwa nang mula to sing ksatria mautama. To ané ngawasaniang dadi mbok maan panyangkala buka jani. Wit sangkaning pangindrajala. Sakéwala disubané lantas kayun-kayunin mbok ada wicara buka jani. Né mula sangkaning dueg musuhé nglarang pangindrajala adi. Sakéwala, witné mula ja sangkaning mbok ané pelih, belog moké ngawasaniang, kukuh bengkung moké ané ngawasaniang. Tulungin mbok jua énggalang. Sakéwala yadiastun buka kéto nyen adi, élingang nyen anggan I Déwané. Tulungin, tulungin anaké buka mbok adi. Déwi Sita kalananging. Déwa Ratu Agung, tan jera tan rasa tangis Ida Déwi Sita tur bani setata manulambih adiangan Ida Sang Taruna Laksmana. Sang Jatayu miragia. Tetangisan Ida Déwi Sita taler panulamen Ida Diah Sita rika ring ambarané, raris kapiragiang antuk Idané Ki Jatayu. Raris gelis dané mlesat. Riantukan kapiragi antuk dané Ki Jatayu, wénten anak matetangisan, nika kawinan raris digelis mlesat angan dané ngenampin. Ngapung lampah Sang Rahwana. Tan mari raris kawer katut uri lampah Ida Sang Dasamuka. Tan carita maring marga. Nénten kacaritayang titiang inggihan punika lampah Ki Patih Jatayu, kalaning nguber minakadi Ida Sang Prabu Alengka. Kacapan sampun kacunduk. Sané mangkin yata kocap sampun sida, katut uri tur maning sida kacunduk antuk dané Ki Jatayu, kadiangan Ida Sang Prabu Dasamuka. Maring raksasa Rahwana. Manubagia wiakti pamargin dané Ki Jatayu, duaning sampun sida ngetut uri tur maning kacunduk sareng Ida Sang Prabu Rahwana.